Tak kalau mulak-mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggilah karik baik ipa jo bisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak seizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapuilah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Juo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan bepusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek dijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cendok piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya. Di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono. Sanang hati sajuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah. Jikok dino dimanuangkan asa muasa dahulunya. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang petapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kok diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susi makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saisuak tampang nan tibo dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak dinan data ladang berbidang dinan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya besintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah bapunkan. Sungguh kabakeh mamak babunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah kepada silang na bapangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi pada ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cupik bersih kelangkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu di nenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayuh mamak marapede tapi kan yo itu lalu penetan mah. Yo benar. Anda dah. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ka menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo siriah ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato berscapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tibo pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balaya lai taragak nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak baknya kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggil kan yo bakandak turis tanpa imbau bakandak jalang tiok kan yo bakandak jawab apalah jawab dari ambo.
Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpul darah kajan tuang menanga sudi je siasek. Jurila izinkan nambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sebab kerana itu stan kini kapa balaiya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaiya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lai. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di pabrik itulah kata sebenarnya. Mako dek balai yang musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbo, puyuhlah sampai dalam sangka mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jo, gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang bidok kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takui di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke Kapabasi cukup jualat kelengkapan langkuk janjuang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya panjang memandang lawik basah. Malulah nyato bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si urang paibo tolong pasisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sapatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami. Nan sabondong pulang setampuh urang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tetunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyato uji undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapabasi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Tiak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk bangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai nan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando. Batau-tau junan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabek berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo pukek lah tibo ditalikan dua batangguah sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu sekian sambah perustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matu garan, ambo siang di matu buahnya. Iyo puluh tu mah kironya. Gurun nyumunggu labat tarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibo, nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah, tua balong buat ke Cipangka. Tapi samantang pun itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami danga. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alek mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikora baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek semenaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan. Kok banali sesuai stantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Ustaz Parvati ya. Ambo.
Siami Sultan Malenggang menjenjang talih yo kaladi dalam rumi mamang batenggang tanda pemain akabudi. Kan iyo bak kata orang, elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basonyo orang disiko, kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yo garapu, cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan dilapiak dan tabantang. Kan iyo itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah nan mudo pai jemu pakai nan tuo tinggal jorendingan. Sebab itu kata ambu aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu sayang nan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbang nyoba. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya pada suri ma ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Tarmilaro. Bahayun kami bagamang tan bak puyuak pagadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuah mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan bagelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya? Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balapeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tantangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya jabatin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibolah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih jebal labih nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang ikut menunggu dengan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangku mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipunkan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik faham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum, pengurus undang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan, naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu, martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patut. Kini datang siasek Sultan, ko iyo alek seperintah pangka jamuan seperintah janang, alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan teri. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Alah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Mana mak pati ya? Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Indak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang. Elok susunyo nambak sirih, elok atuknyo nambak gambi agamak sadang kacak tabau tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana dalia sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta ia gua. Supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kelampawan. Ba'a di ambo kesapunya.
Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun samantang nambah itu, diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tuwa. Nan bak papatah dinan tuwo kandai-andai dinan mudo. Kok lalok di mata kantuak, kok minum kutiku awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kato sudah runjang babateh runjang dikarik tentang nangko. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai Tuan Daro. Alah. Kato terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundi yang tersimpan di narape. Awa juaki akut sadundun laya jogatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuah bagantang simarjo lelo undang-undang masikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cedak pandai langkok berpahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana tu stan. Kami tunggu, Mak.